Deputadu Cornélio Gama, L7, lamentavel ho desizaun partidu PLP ne'ebé hasai karta sein koordena ho nia. Partidu PLP hasai karta liga ho deputadu L7 ne'ebé muda ona ba partidu Fretilin, tanba ho razaun idade avansadu, nune'e presiza deskansa, hodi fó biban ba foin-sa'e sira atu kontinua servisu hanesan xefe bankada PLP iha Parlamentu Nasionál. Kuarta-feira semana ne'e, Meza Parlamentu Nasionál simu ona karta husi prezidente interinu partidu PLP, hodi substitui L7 nia fatin ho deputada Domingas dos Santos, ne'ebé daudaun ne'e asume kargu hanesan xefe bankada PLP iha Parlamentu Nasionál. Nune'e deputadu Cornélio Gama, L7, ba jornalista sira kinta-feira semana ne'e hateten, lamentasoens ho desizaun ne'ebé PLP hasai, tanba sein koordena ho nia, bainhira atu troka xefe bankada PLP ho deputada Domingas dos Santos. Ko'alia kona-ba be substituisaun ba ha'u komu xefe bankada PLP. Ita haree oras ida-ne'e, ita-nia polítika ne'e la tuir ona, hanesan la tuir ona lei ne'ebé ita, saida, iha Timor-Leste ne'e, ida-idak ho ninia inisiativa. Por ezemplu, sira hasai, sein dada koñesimentu, konforme sira reuniaun hotu-hotu, hakarak hasai, mas hadi'a ona sira hanesan ne'e. Nasaun ne'e kuandu liberta, langsung status ida liberta. Ne'e analfabetu. Husi xefe da bankada PLP, ai, buat ida entrega ba ha'u-nia alin, ne'e kaer ba. Mas komu sira haree ha'u hanesan analfabetu, depois ia tinha ne'e. Mas fonte ne'e konsiderasaun ne'e simplesmente husu, hanesan ne'e, deputadu, hanesan ne'e. Ida-idak halo iha ita-nia aldeia ne'e tebes. Tanba sá mak hanesan ne'e. Biar ha'u be, kalau la hatene surat ne'e, pelumenus fó saida, koñesimentu ida. Fó koñesimentu ba ha'u be, kongresu fatin-fatin, se populasaun sira, pai, imi sala mai, ata, ha'u la, ha'u-nia naran la iha ona. Ha'u dehan, imi hotu tuir ha'u, ne'ebé ha'u organiza husi Ailak, husi Ilala, hotu tuir ha'u, ne'ebé tanba ha'u-nia liafuan ne'e liberta nasaun, ha'u-nia liafuan. Enkuantu vise bankada PLP, deputadu Francisco de Vasconcelos dehan, ne'e desizaun partidu nian, ne'ebé la presiza hatán, tanba estatutu partidu iha mós sansaun disiplinár no regra. Partidu hasai karta submisaun ba meza Parlamentu atu hasai kargu L7 hanesan xefe bankada ba fali membru deputadu baibain iha Parlamentu Nasionál. Nia, la'ós ita nia tenke hatán ka lae. Desizaun partidu nian, ne'e deputadu kumpre de'it. Se bankada ne'e kan ne'e la'ós, ne'e, se bankada ne'e apenas koordena de'it sasán sira iha bankada laran de'it. No fim, se bankada mós la deside buat ida, deside ne'e kolejiál, desizaun hotu-hotu iha bankada ne'e kolejiál. Kada bankada hotu-hotu hanesan ne'e. Tanba ne'e se bankada ne'e la'ós kargu ida hanesan be vise be prezidente komisaun, la hanesan ne'e ida. Apenas koordena de'it, ka deputadu ida ho nia kompeténsia ne'e melekat. Nia prezidente, nia tama komisaun, nia vise-prezidente iha komisaun, membru komisaun, ne'e buat ida. Buat ida iha bankada ne'e, ne'e buat seluk ida. Tanba saida maka partidu hasai karta ida-ne'e, para ne'e tanba deputadu nia deklarasaun ne'e, katak nia reforsa apoiu partidu seluk. Kuandu apoiu partidu seluk, ne'e signifika saida? Iha impedimentu, iha impedimentu. Komu ke ha'u Iha parte seluk, PLP konsidera nafatin L7 hanesan deputadu husi bankada PLP, maibé la'ós ona xefe bankada. Antes perde nia mandatu, PLP sei haree baze legál sira hodi prosesa karta, nune'e husi partidu PLP haruka ba meza Parlamentu atu perde nia mandatu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.